mes doigts à l'étabile sur les cordes sensibles de mon luth. Chaque note se détachait en suave babil de l'innocence, puis grandissait en deux dièses et trois arpèges, jusqu'à résonner et résonner d'une harmonie sensuelle les affres de mon amour en lierre qui assaillait les murs d'un silence cruel. D'une octave bleue, j'avais repeint la lune pour tamiser mon amertume. La rosée posée à mes côtés sur le banc me regardait, amoureuse, d'une éternelle question sur ses lèvres pulpeuses. Quand reviendra-t-elle? Ne sachant que répondre à la rose tant belle, je détournais mon regard d'une octave rebelle. Je fuyais de deux bémols le doute qui m'empoignait au ventre et grattais de plus belle sur les boyaux de mon chantre. Les notes s'élevaient en l'air, rageuses, écumeuses de désir. Elles roulaient et s'enroulaient en notes brèves, puis s'en allaient, doucement, mourir au bruit des vagues sur la grève. En crescendo de mon humeur, mon luth pleurait en ré mineur, et à chacun de ces bris de l'âme, je me penchais sur les eaux endormies de mon âme. Ne s'y reflétait toujours que la lune. Je sus alors qu'elle ne reviendrait plus. Un magnifique poème de Khalid Blensimane, Sérénade.